Jotono no sanja kaham, khajani takhuk tai bukhuk song. Tamni hinmani khe tini norok jotono sai manno, chini bubagra bai chaitukjak One North East, One Voice, je unity concept, One North East. O concept no twinai thansani rally, o rally norok sai mankha je Mammoth Mass Gathering, historical kaisa event wngkha tini. Agini program jototuku khlaimani, a program ni slai phano public rok swtospurto babe kha kuphur bai khe One North East, One Voice, thansani khorangno manjuwi nai. Thousands of thousands borok ya, lakhs of people, public across the state, cutting across caste and creed, religion, obo tini proof wngkha. Ebong o program, tini ni mo event belai kheno significant. Norok sai mano, tini mo salo chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma bo coronated wngmani, Maharaja hisabe abhishek wngmani o salbo kwlaio, plus o salono bini bupha Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Debbarma bo o swngchar yakarwi thangmani sal. Aboni bagwi o tini event no kitingwi nai chwng belai kheno chini history ebong tini mo sal tamni bagwi significant abo norok sai mankha na. Ebong o program no successful khainani bagwi nai, firstly, I must give my salute. Chini YTF borok emon khe program no successful khainani bagwi nai borok chaitokha, ebong borok chaitokma bisingtwi tini program successful wngkha. Tamni bai hinkhe miya ni swkang drobono Tripura rajyoni government, tabuk current government, tal bahana belai kheno khlaikha. Chini program no kitingwi disturb khainani bagwi nai bibinno form o bibinno design twi borok obono chesta nakha. Mela rok khlainai, mat no clean khainani bagwi nai chini YTF ni president Suraj Debbarma, YTF ni leaders Prasmit Debbarma, Jiten Debbarma, tai James Debbarma, nini Sujoy Uchui, Bablu Debbarma no khobwi nai kwbangma chini YTF ni ojma rok, leaders rok, upcoming leaders rok, promising leaders rok, belai kheno chayawi, nungyawi, thuyawi nai, hor sal hinyawi nai, lamao flag kaina theke arombo khlainai, kwbangma samung humung no borok khlaima bagwino tini mo program je Mammoth Gathering Agartala o, chini hani capital city o mo program successful wngkha. O program belai kheno added wngkha significantly. Abo wngkha Meghalaya ni Chief Minister Conrad K Sangma, bini bwta James Sangma, former Minister Meghalaya, Momokin, Nagaland ni former Minister, tai Manipur ni former Speaker tai Minister, Irembam Mohendro Singh, oborokno khobwi nai Daniel Langthasa, tai Ajoy Edward soho, tei kwbangma community Assam ni tai Ahom song rok phaiwi nai mo program no belai kheno significantly successful khlaikha. Bwskang salo mo thansani chobao, mo thansani mario chini Tripura rajyoni Tiprasa rokni o swngcharo khorok tisai tongnani bagwi nai chwng o hao chini ha Tripura ha malik Tiprasa hwnwi chwng gosinai ni kok, o kok kubui wngnani bagwi nai, o kokno chwng kubuio tonwi no chwng bwskango yapri senani bagwi nai. Mo democracy, parliamentary democracy setup o chini unity no chwng flourish khlainai, chini unity no teibo extend khainani, spread khainani, entire North East o chwng club together wngnani, chain up wngnani, o jora tabuk bubagrani bisingtwi omo chengwi tongo khajani takhurok. O chengmano chwng teibo cementing khainani bagwi nai, teibo concrete, teibo kaham khe khainani bagwi nai, chwng jotono kha kolok khe chini Bubagra maya gwnang Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmano chwng logi ma rwnai. Chwng joto rank and file o kwbangma ego khibiwi nai chwng thansani chobao, thansani mario chwng bwskango yak bai yak romwi chwng ma himlainai. Khub discipline chwng ma khainai chini party no. Mo party chini existence survival ni party. Omo haino party hinphano mo dophani mwthangnani chobani kaisa bodol. Oboni bagwi chwng joto chini differences chini bisingo chwng own creation khlaimani. Abotwi differences rokno chwng phataro rohorinai, bwkhao kaham kuphur bai khe chwng bwskang salo chwng teibo kaham chobao chwng teibo yapri ma selainai. Aboni khajani takhurok, norok joto lukurokno tini je Mammoth Gathering, One Voice, One North East, oboni chobao, o unity ni chobao, thansa ni chobao, joto phainai rokno, o program no successful khainai rokno, joto ma pha okra takhuk tai bukhuk chwngno, nono belai belai kheno hambai, belai belai kheno kha kuphur bai, nono hamjakma yaprinai ani kok oro sama mwthaka, jotono khulumbai kha, Bubagra ayuk lokthwng, One North East, One Voice ayuk lokthwng, chini thansa, chini unity, teibo kwrak wngthwng, teibo bwskangni salo kuchugo kathwng, hambai khulumkha.